And to those of you who are sitting in the grandstand here today, wrth I chi ennill y gwahanol ddosbarthiadau, I chi'n adeiladu lan wedyn ni tuag at y Pencampwriaethau. A mae yna Pencampwriaeth o'n blaen I nawr gyda'r adran A. Ac yn edrych ar y Pencampwriaeth. Dyma ni y beirniad Sarah Heima. A mae'r Pencampwriaeth i'r Merlod Mynydd Cymreig yn cynnwys y meirch, yr ebolion a'r adfeirch. Lle edrych ar bryniog uchaf Hwcyn ar hyn o bryd, sef yr enillydd ar gyfer y meirch 4 I 7 mlwydd oed. A'r beirniad Sarah Heima yn cael golwg o'r ddwy ochr, yn ein siŵr bod hi'n cael ei fflesio o'r ddwy ochr o bob ongl. Wedi bod yn ofalus iawn bore yma. Ac os yna fwy o her gyda'r Pencampwriaethau gan bod ti ddim yn gywir tebyg at I debyg, mae yna wahanol feintiau. O bosib, fi'n credu fel beirniad yn enwedig fan hyn, rhywle fel hyn, fyddech chi moyn bod yna deip yn dod trwyddo ar holl ffordd, ond mae ddim wastad yn bosib, chi'n gorfod beirniadu byswch blaen chi fe, mae beirniadu gyd am ti maddeiant i'r raddau a ffindo'r gorau sy'n gael. Ond fi'n siŵr fydd hi'n hapus iawn gyda'r dewis sydd gyda hi. Ioan fyna, y brydfa Islyn wedi cael tipyn o lwyddiant yn barod heddiw, wedi cael y Pencampwriaeth Gwrywaidd a nawr yn gobeithio am rhywbeth yn y Pencampwriaeth Gwrywaidd. Y drws nesaf, Crempwell Blue Painter. Enillodd y march 8 mlwydd oed a throsodd. Le ti'n credu? Wel, sa'n siŵr. Le ele ti te? Le ele ni? Fi'n yn gwybod. Fi'n yn siŵr. Ti'n rhoi fi ar y spot nawr, Heledd Cynwal. Ble fydde ti'n mynd? Wy'n mynd I fynd am Islyn. Matholwch. Yn y cornel. Yr un ifanc. Fi'n yn siŵr. Fi'n yn siŵr. A wedi eiddfedu digon. Mae'n edrych, mae'n joio fyna, yn dweud, a'i gymffon I fyny. Yn ffres. Yn dyn ôl i'r cylch. Ti byth yn gwybod mae yn cerdded yn bwrpasol nôl tuag at y stiwardiad. Fi'n gyda'n ni'n meddwl bod na benderfyniad ar drod. Le eiff y garden goch. Ym Pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig mae'n mynd. Crempwell Blue Painter yn mynd ar Pencampwriaeth. Enillydd. Dosbarth y meirch 8 mlwydd oed a throsodd, ond bellach wedi codi'r uchelfannau ac yn mynd ar Pencampwriaeth. Yn eiliad gofiadwy iawn I deulu Kelly sydd yn berchen ar Crempwell Blue Painter. Greiniog y Graf Hwcyn, sy'n prodi o W.A.L. Lewis o Ponies. So felly llondorca wedyn o Erthig Over. By winning this championship, they also won the Welsh Pony Club Society Gold Medal for the male champion. And winning the senior young handler competition is Caitlin Silcock. So many congratulations. Happy to say a few words? I'm just so happy with how we've done this year, and this just tops off a fantastic year. I'm completely home produced, so standing here at the top of the line is just completely surreal to me. Many congratulations. Thank you. I can see from you that you're really emotional about it. It means a lot. Oh, well done. Congratulations.
Many congratulations for you, Mason, coming in reserve here in the seat. I'm just keeping an eye on... Wel, mae chi olygfa hyfryd. Mae'r carne'n uchel, mae'r pen yn uchel, a mae'n stori o lawenydd. Llongyfarchiadau mawr i Crympwell Blue Painter yn ennill Pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig. Dyma chi farch ardderchog a newyddion gwych i'r tîm i gyd. So well done you, and I hope to see you back in the showground next year again.